Ci lo̱c kɔn jiɛk kä cikɛ jiath ɛ ner jiath kä lɔaac mɛ wëë kä Nuer.tv family gua̱n diaal bia jɔw lɛ bia liŋ thi̱n ɣän nyimanun kä nyaadun i̱ Mɛr Yaŋ Dɔw Pal in bä raar ɛ tɛm kɔ bɛ nöŋ lär ti nyi ti̱i̱t in kɔn bia liŋ kɛ thoŋ nɛn tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lär in nhiam gɔrɛ gɔ bä lar kɔn min tuɔɔr i̱ dhɔran kä Greater Pangak kɛ nhiam lar ma ley ilɔ̱ŋ kä nɛy diaal tin kɔn ca riɛk mi di̱i̱t mi ciek min ci tuɔɔr i̱ dhɔran. Ca jɛ nɛn ɛ kɛn kä nɛy diaal kɔn la family ti kɔn rɛy ti te rɛy riɛkä nɛy tin kɔn te kuer ŋuɔ̱ni. Ciɛ mar kɔ diaal tin kɔn te rɛy wur mi nan tekɛ thi̱n te kɔn diaal kɛ rɛy riɛkä mi nan te kɔn thi̱n. Canɛ tekɛ ŋäc yɛn wä rɛy dhɔaar kä Greater Pangak ni pan amäni ni walɛ te nɛy ti kɔn cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit jaarɛ idɛ la ɣöö jɛn bä wä nɛy tin kɔn cɔal kɛ i̱ cap. Wa cɛ ku kac raar ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛn tämɛ gua̱th ti kɔn kuɛ bo̱k thi̱n wëë kä nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ gaat gua̱thni diaal kɔr i̱ yiëri. Amäni rɛy ruɔm ti kɔn cikɛ wä nyuur thi̱n kɛ ca rɔ bur thi̱n kɛ köl kiɛn kɔn tekɛ thi̱n tämɛ ala ɣöö jɛn cɛ jɔɔc ɣöö jɛn gua̱th nan te riey te thi̱n. Ti̱ti̱ kɛ nyin jiɛth kä lɔaac ɛlɔ̱ŋ ala ɣöö kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ ku lɔn ɛ jɛ ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ puc ɛ ɣöö bɛ cap ti kɔn cɔal kɛ cap Nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ tim gua̱th nan tekɛ thi̱n. Ku lär ɛmɛ kuɛl wä kɔn diaal kɔn nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal kɔn ruac kɛ thok ɛmɛ rɛk ɛmɛ ɣöö kɔn diaal canɛ bɛ give up kä tin diaal kɔn lät kɔn kɛ kui̱ kɛ ɣöö banɛ tekɛ luäk ɛmɛ banɛ lät kä nɛ kɔn. Min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö nɛy diaal tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ɛn täämɛ ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö tɛk kɛ gua̱a̱th ɛ dee na dee kɛ jiɛn thi̱n luɔcni wi̱can kä Pangak kɔn tin diaal kɔn la luäk. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba gaat kɛn amäni dee kɛ lɔ raar gua̱n ti kɔn tekɛ thi̱n. Ɛn täämɛ nɛmɛ cɛ ku tuɔɔn ɣöö jɛn mi cɛ la jɔɔc ɛ bä lär ɛmɛ wëë kä nɛy diaal kɔn la nyuɔ̱th kɛ tëk naath ɛ kɛn kä social media. Ɛn ɣöö ɛn täämɛ a cɛ jɔɔc ɛ ɣöö yɛn pa̱nykun ɛn lɛ question mi cia nyuɔ̱th ɛn ɣöö te naath tekɛ thi̱n ɛ jɛn ɛ la wä jiɛn kɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ɛn ɛ Salva Kiir Mayardit kɛn ɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn kuan a la ka̱m direction ɛ kɛn ba na ba kɔ bo̱o̱k kɛn. Dee lär ɛmɛ derɛ wä kä nɛy diaal ɛ ɣöö puc ciɛ derɛ ɣöö dee ji̱ nyuɔ̱th na situation nan te na tekɛ thi̱n duŋdɛ ɣöö ɛn täämɛ. Cɛ jɔɔc ɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th nan ɛ kuɔ kɛn gua̱a̱th lɛ jiäkä jɛ ɣöö la kɛn a wä jiäkä jɛ. Lär ɛmɛ wëë kä yɛn gaat diaal ɛ kɔn la tekɛ camera ni ciɛ la yɛn ŋɔaani nyuɔ̱th kä social media. Ɛn ɣöö mi lotdɛ rɔɔdɛ ca jɛ lar ɛ gɔaa nɛy ti kɔn cɔal kɛ elders kɔn ɛn ɣöö bä jɛ lo̱ŋ yɛ kä Nuer.tv ɛn ɣöö mi lotdɛ rɔɔdɛ dee yɛn thur mi nan cɔal kɛ ɣöö gua̱th te cap thi̱n dee yɛn ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Amäni cäŋ ɛnan ci ti diaal kɔn lat kɛ rɔ̱ in gua̱th ɛmɛ cikɛ lɛ gɔw. Ɛn täämɛ cɛ jɔɔc ɛ ɣöö jɛn riey nan ɛn bo̱k ɛ täämɛ wäŋni jɛn gua̱th ti kɔn te cap tekɛ thi̱n rɛy yiëri amäni thär jiɛn diaal kɔn tekɛ thi̱n. Kä ɣöö ca location ca jɛ ŋa̱c mi lotni ɣöö ca jɛ lar ɛ täämɛ gɔaa ɣöö kɛn bä rɛy wec ca moc kɛ naath ɛ kɛn. Tin kɔn la ŋa̱c kɛ jɛ gɔaa ni ɣöö kɛn pa̱nykiɛn gaat tekɛ wen ɛ bä. Mi dɔ̱ŋ diɛn ca nyɔk kɛ mi lar kɛ bä ca lar ɛ gɔaa ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛɛkiɛn kɔn te piny jäl kɛ kɛɛl kɛ cap kɔn. A la mat kɛ rɔ̱ rɛy na bä la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ ji̱ ciɛn kɛɛl kɛ na ba na kulɛ nyuɔ̱th gua̱th diaal kɔn ci na cikɛ put thi̱n tiɛɛt rɔ̱dun yɛn nɛy kɔn te rɛy wec kä Pangak. Bia ruacnikun bia kɛ tit ko yɛn a bä la yɛn a ŋäc ram mi jäl rɛydun bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kɛn nɛy kɔn ci tɔ̱ nɛy ti te kɛɛl kɛ yɛn ŋäc yɛn pa̱nykiɛn. Ce̱tkɛ mi ŋäc raan rɔɔdɛ ce̱tkɛ mëë ca jɛ lar ɛ wurɛ di̱t ëëdan ɛ ɣöö kɛn lueek dhɔaar mi cɔal kɛ Pangak kä ti. Thilɛ gɔ̱r mi go̱r kɛ kɛn yɛn diaal ŋäc yɛn gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat kun kɔn cɔal kɛ gaat wei. Mi tëëkɛ nɛy kɔ̱kiɛn ci la te rɛydun bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn täämɛ ɣöö ca rɛydun ca moc kɛ nɛy kɔ̱kiɛn kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Ba ku la ŋa̱c kɛ gɔaa ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ naath ɛ lɛŋ mi la̱t kɛ kɛn. Nɔmɔ jɛn cap ca jiäk kɛn ɛn täämɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛn cap rɛydiɛn ɛ kɛ nɛy ti ca moc kɛ nɛy tin kɔn tekɛ yio̱w. Dee jɛ lar yɛ gɔaa ɛn ɣöö ɛn täämɛ ɣɔw cɛ da̱k gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n yɛn Nuer community te rɛydun kɛ nɛy diaal ɛn raan. Ciɛ ɛn cap kä nɛy diaal tin kɔn cɔal kɛ cap dho̱rikun diaal tekɛ kɛ nɛy ti ca ko̱o̱k kɛn ti kua yɛ lɛ lät kä tin diaal kɔn go̱r kä kɛn. Ɛ jɛn ɛnan ci tuɔɔk täämɛ rɛy dhɔaar kä Greater Pangak ɛ wa jɛn cɛ tekɛ ji̱ piny kɛnɛ ji̱ nhial mi lotni ɣöö nɛy ti kɔn te piny kɛ nɛy ti kɔn lar kɛ na malumat kɛ dup ti kɔn ci cap cikɛ cu thi̱n nɛy ti kɔn te nhial kɛ nɛy ti kua riey kua la direct kɛ kɛn ciɛ helicopter ti kɔn bök kɛ naath ɛ kɛn. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ci tuɔɔk kä jɛn ca lat ɛ jiɛ ja̱th ni gi̱n ɣöö ba lar nɛy ti kɔn cɔal kɛ cap ɣöö ba ruacnikiɛn ba kä tit. Ci jɔw cɛ ben kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Jɔŋlei yɛn ɣöö nɛy tëë kɔn tëë jiɛc rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Nasir kɛnɛ Wulaŋ tëë ci rɛy ni kä Akobo ca kɛ wä lorɛ kɛn nhiam dɔaar kɛ ria̱th nhiali. Ca lar ɣöö kɛn dee ni tëë diaal tëë kɔn cikɛ cop kɛ pa̱nykiɛn cikɛ cop rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ cikɛ cop kä Jɔŋlei State ku la dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Bor capital ɛmɛ di̱i̱t cikɛ cop thi̱n ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ka thi̱n ɛ täämɛ. Ci nɛy tin kɔn cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ nɛy tëë kɔn cɛ kɛ wä lor kɛ thɔr biɛli gua̱thni diaal tëë kɔn ɛ tekɛ thi̱n nhiam dɔaar. Ca lar ɛ gɔaa ɣöö ca gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat Greater Pibor ca kɛ naŋ rɛy dho̱rikiɛn kä ca gaat Bor ca kɛ nööŋ rɛy dhɔaar yɛn ɛ täämɛ ala ɣöö jɛn min bi kulɛ tuɔɔk jɛn ɛn. Ci ruac ben kä nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱th ni gi̱i̱ŋni ɣöö kumɛ puɔ̱nydɛ tɛkɛ plan kɛ ɣöö go̱rɛ jɛ derɛ wä rɛy lɔɔk kä bä. Ruac ɛmɛ la lar kɛ jɛ kä jɛn la ga̱a̱c kɛ jɛ yɛn lɔw yɛn ti yɛ rɛy malä kɛ kumɛ tämɛ plan ɛmɔ jɛ a thi̱n go̱rkɛ ni jɛ gɔaa ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bi nɛɛkiɛn ti bi ku cop. Gua̱a̱th nan te yɛn thi̱n ca jɔw ɛmɛ ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö te kumɛ min cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit tɛkɛ plan kɛ ɣöö go̱r ɣöö bɛ loc kä Akobo. Jɔw mɛ cɛ ben ɛ täämɛ la ɣöö nɛy tëë kɔn tëë ca des kä Greater Pibor cɛ jɛn ci nɛɛkiɛn tin kɔn kulɛ wä gua̱a̱th ɛmɔ cikɛ wä thi̱n ɛ wa tɛkɛ kuäär kɛl mi la kuäär dee mɛ Bor. Mi ciɛ lar ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn cɛ bi tekɛ rual kɛn it kɔn cɔal kɛ ji̱ Akobo wa ca jɛ wee rɛy kuärdɛ kä ca la̱th kä thi̱ji̱n. Ku jɔw mɛ kuɛl ɛ wä kɛn it kɔn cɔal kɛ ji̱ Akobo amäni commissioner nan cɔal commissioner dhɔr mi cɔal kɛ Akobo mi lar jɛ te maarä kɛn it kɔn cɔal kɛ ji̱ Greater Pibor. Ɛn ɣöö bia jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö yɛn cap kɔn cɔal kɛ cap Jinub Sudan ci riɛkdun cɛ la tuɔɔk kamdun la tuɔɔk kɛ kumɛdun mi luni ɣöö kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Greater Pibor cɛ kɛ threat. Kä cɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ kua̱rkiɛn te kɛɛl kɛ cɛ kɛ moc kɛ buɔ̱m ɛn ɣöö jɛn ci yio̱w tin kɔn cɔal kɛ wi̱c Salva kɛnɛ wi̱c Garaŋ, sorry, wi̱c Salva kɛnɛ cop. Mi luni ɣöö wi̱c Garaŋ cɛ cop rɛy wec kä Greater Pibor ɛn täämɛ jalɛ latdɛ ni bä. Bia rɔ niɛ yɛn it kɔn cɔal kɛ ji̱ Akobo kä bia maarun bia rial kɛ la ɣöö kua̱rkun tëë kɔn nɛ ciɛr a liŋ kɛ kɛ. Amäni nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Uror County bä ɣöö yɛn nɛy tëë kɔn nɛ ciɛr a liŋ kɛ kɛ ɣöö te yɛn rɛy malä kɛ kɛ kɛɛl thilɛ yɛ ko̱r kɛ kɛ. Mɔ ni ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ɛ wa ci kumɛ mi la kumɛ Salva Kiir cɛ kac rɛydɛ kɛnɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl lä gaat dhɔaar mi cɔal lä Greater Pibor tin kɔn lat kɛ lat ɛ kɛn kɛ kui̱ business yio̱n min ci tuɔɔk kä Juba. Ruac mɛ jɛn an dee go̱r dee nyɔk kɛ mi la̱rä yɛ kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n yɛn it kɔn cɔal kɛ ji̱ Akobo. Ca ruac mɛ ca jɛ lar nɛy ti la nööŋ kɛ ja̱a̱th ni gi̱eeni ɣöö ka kä plan mi ciek kɛ ɣöö nɔ kä ca lar ɣöö ci nɛy tëë kɔn tëë liɛpkɛ tëë guɛc kɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn mi ci riɛk ca jɛ to̱o̱r jɛn a dee kɛ tekɛ mäc kɛ la kɛn cikɛ cop Bor ɛn täämɛ ca nɛy ti ŋuan ni kɛn ca kɛ wä luɔr kaar bieyni tua̱a̱kni ti di̱t cikɛ jiɛɛn. Dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Jɔŋlei ca kɛ wä luɔr thi̱n kän täämɛ cikɛ cop thi̱n. Derɛ tuɔɔk ni ɣöö jɛn dee dunia ni cap kɛ kɛn dee ku capɛ kɛn kä mi kuɛ maarun cu wä rial kä gɔaa bɛ cu kään kä bia cu tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛmɛ ciek kɛ ɣöö nɛ duŋni ɣöö ci rɔmas tɔ̱tɔ̱ cikɛ bä raar. Kä kumɛ mɛn cɔal kɛ kumɛ Jɔŋlei kä ruaadɛ ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱th ni gi̱i̱ŋ ni ca ruac ɛmɔ ca jɛ lar ɛ kɛn. Min dɔ̱ŋ diɛn dee nyɔk kɛ mat kɔn ɛ mi tuɔɔk rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ ip, rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ, sorry. Kä Nasir kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Wulaŋ kɛ kui̱ kua̱n ɛ cia liŋ pan bä mi tɔn nyɔk kɛ mi cuɔ̱p bä jɛ kɛ ruacdɛ kɔn ɛ ci ben ɛn walɛ. Ɛn ɣöö jɛn tëëkɛ nɛy tin ca rial kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca rɔ man nɛy tëë kɔn tëë te dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Maiwut. Ɛ la ɣöö jɛn ɛ Maiwut tëëkɛ nɛy ti ca rial kä thi̱n ti ka̱ŋ kɛ naath kɛn ca kuɔ̱n ca jɛ kɛ wee secret ɛmɛ wee kä Nuɔ̱ri. Mun ni ɣöö kuɔ̱n ɛ dan ɛ cia liŋ ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca naŋ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Luŋ i̱ Cuk. Ɛ la ɣöö jɛn ɛ tämɛ puɔ̱nydɛ kuɔ̱n ɛmɔ bä yɛ la lär mi gɔaa thi̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kuɔ̱n naŋ kɛn jɛ kɛ ɣöö jɛn ba ca ba kɔ ka̱ŋ ɛn ɣöö jɛn ɛ tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath ti ca ma jɛ kɛn. Kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ wa tëëkɛ nɛy ti la nɛ kumɛ ti kɔn te kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ Gaajaak tekɛ kuääri nan pay lath kuäärä. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ wa kɛn pa̱nykiɛn tëëkɛ families ti ca kuany thi̱n kɛ kui̱ kɛ ɣöö ba kuɔ̱n ba jɛ wä käp ɛ kɛn kɛ ɣöö bi nɛy kɔ̱kiɛn kulɛ nɛn kä ba jɛ kulɛ lar ɛ ɣöö kuɔ̱n ni thil luäŋ. Ca bɛ nan ca kulɛ lar ɛ kɛn jɛn kuɔ̱n cɛ bi cop ciëënikiɛn ba wä lɔ yɔr ɛ yiër ce̱tkɛ min la̱t kɛ tha̱a̱ŋ nɛy ti kɔn kula ciek kɛ nɛɛkiɛn kɔn kula ji̱ kumɛ tëë ca moc thi̱n. Ɛn ɣöö yɛn ca muɔ̱ɔ̱dɛ kɛ mi kac ɛ lɛc kun rɛy kɛ min te yɛn thi̱n ɣöö kuɔ̱n ɛmɔ cuarɛ jɛ cam gua̱thni ti kɔn te thi̱n. Ca kuɔ̱n ɛmɔ ca nyɔk kɛ mi naŋ kɛ jɛ tämɛ la ɣöö deth kɛ jɛ kui̱ mi kä ca lɛn lar bä ɛn ɣöö nɛy ti kɔn cɔal kɛ la̱t kɛ mobilization rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Ethiopia ka lät kɛ kui̱ kuan mi ciek kɛ ɣöö nɛ bä. Duŋdɛ ɣöö ci kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ Ethiopia cɛ lar ɛ gɔaa ɣöö ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ humanitarian wecdiɛn ci kɛn lar ɛ ɣöö cakɛ moc kɛ lak batdɛ mi la̱t kɛ ji̱ South Sudan kuec kɛ gua̱a̱m bä kuɔ̱n ɛmɔ thi̱n. Kuɔ̱n ɛnan bɛ kä Ethiopia ci ji̱ kɛ jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ thilɛ mi bi liöŋ mɔ jɛ kɛ kuɔ̱n ca nööŋ kui̱ dhɔaar mi cɔal kɛ South Sudan bä. Ci jɔw mɔ cɛ ben kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ humanitarian tin kɔn te rɛy wec dhɔr mi cɔal kɛ Ethiopia ɛn ɣöö jɛn ca jɛ lar ɛ kɛn ɣöö jiök kɛ ji̱ South Sudan ɣöö luäkdun gua̱a̱m bɛ thi̱n kui̱ny nɛy ɛ kä luäk da̱ŋ ŋäc nɛy gua̱a̱m bɛ thi̱n ba kɔ ca bi kɔn cɔal kɛ ca Nasir kɛnɛ ca Wulaŋ. Mi wä ta̱y nda wä pɛn thi̱n ɣöö bik nɛy kɛ moc kɛ kuɔ̱n ba kä ka̱m kuɔ̱n cɔal kuɔ̱n ɛnan ɛ ŋäc nɛy gua̱a̱m bɛ thi̱n bä. Ruac ɛmɔ ca jɛ dee ɣɔn ɛ kɛn nɛ kɔn in ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cikɛ dee wä tekɛ connection kɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl ɛ la̱a̱t tin lät kɛɛl kɛ humanitarian ji̱ röl buny. In ɣöö dee kuɔ̱n ɛmɔ dee jɛ rialikä kɛn kä dee wä jakä dee wä go̱r duɔ̱ɔ̱p ɛ jɛn ɛ kulɛ tekɛ caap ti kɔn ɛ ca rialikä rɛy dho̱ri̱kiɛn ti kɔn ɛ kua kumɛ kua jɛ support ɛ kɛn in ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ ben kä ɣöö kɛn pa̱ny ba kulɛ ŋäth ɛ ɣöö in kuɔ̱n ɛmɔ ca jɛ käp. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn inɔnɔ kä go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bia tekɛ li̱ŋ thi̱n yɛn nɛy ti naath in ɣöö tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn plan ni kɛn kɔn la̱r kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit ɛ täämɛ thil mɛ cɛ cäp. Ca yio̱k kɛn ca kɛ däk kä piny kɛn dhɔr mi cɔal kɛ Ethiopia ci ŋuan ni nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛɛkiɛn thi̱n. Ca ruac ɛmɛ ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ jɔɔc in ɣöö ca nɛy tin kɔn kualɛ cɔl ji̱ Ethiopia kɛn puɔ̱nykiɛn ca kɛ dee ɣɔn ɣöö dee kɛ kɔɔk kɛn duŋdɛ ɣöö cikɛ nyan. Min dɔ̱ŋ diɛn tɛkɛ family kɛl mi ca lar ɛn ɣöö jɛn te dhɔr mi cɔal, Tekɛ family kɛl nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛn kɛ jiɛ a i̱ ɣöö wa kɛn cikɛ jiɛɛn gua̱a̱th mi ca rin bar thi̱n wa kɛn pua̱nykiɛn cikɛ wä dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Rwanda kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛn pua̱nykiɛn wa ca kɛ jiök ɣöö i̱ bia jiɛɛr rɛy wec kä kuec kɛ min jiɛc kɛ kɛ ci nɛy tɔ̱tɔ̱ ca ba la kul ŋun ɛ kɛn. Ca lar ɛ gɔaa ɣöö diɛw kä jɛ gɔaa ɣöö dee kɛ la kɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ nɛy Salva Kiir Mayardit kɔn nɛy ti ŋuan kɛn cikɛ puɔ̱t kä Rwanda kä kɛ. A wa kɛn kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ ca kɛ wä luɔm kɛ nɛy ti kuec kɛ. Duŋdɛ ɣöö wa ci kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ Rwanda cɛ ben kä kɛ kɛn in family mɔ. Family mɔ ya family Nuɔ̱ɔ̱ri wa jɛn puɔ̱nydɛ jiɛc ɛ mëëdan kä a wa jiɛc ɛ putdɛ kä Jubɛ cɛ jiɛn cɛ gaat kɛ cɛ kɛ naŋ kä Rwanda. Mun ni ɣöö jɛn cɛ wä tekɛ nɛy ti ci cieŋ kɛ kɛ rɛy apartment kä nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ja̱a̱ŋ. Ci warɛgak cɛ ben kä nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ landlord cɛ nɛy ti ciek ɛmɔ cɛ jiök bia jiɛn ciëndä. Mun ni ɣöö ci jɔw ɛmɔ cɛ wä jɔw ɛn tämɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ wä tekɛ set up mi ci wä ben nhial kä nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ family ja̱a̱ŋ tekɛ kä kɛl bä. Bä nɛy diaal bä kɛ la lär ɛ ɣöö tiɛt ɛ wi̱i̱dɛ kɔn wä yɛn thi̱n ɛ tämɛ yɛn nɛy ti kɔn ɛ jäl ti puɔ̱t tin bar kɛ rɔɔdiɛn. Ɛn ɣöö kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit lor ni jɛ wä ɛn guamɛ ti Nuɔ̱ɔ̱r te thi̱n bɛ yi̱ŋ sapa lar ɛ yɛn diaal lär. Rɛy wi̱i̱ni diaal kɔn te yɛn thi̱n yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛy te kä East Africa gua̱n diaal kɔn cieŋ yɛn thi̱n bia markun bia kɛ ti̱i̱t kɛ nɛɛkun. Amäni yɛn nɛy tin kɔn te kä Nairobi bia tëkdun bia jɛ ti̱i̱t. Ti̱ti̱ ca jɛ lar ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔn tämɛ la ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛnan kualat ɛ kɛn gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n ɛn ɣöö go̱rkɛ jɛ puc ɛ ɣöö bia yi̱ŋ cuc gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n. Duŋni ɣöö ji̱ raan mi juri ni kɛ yio̱o̱ku cɛ dee tuɔɔn ɣöö dee juɔ̱r dee ji̱ moc kɛ mi, dee ji̱ moc kɛ mi jiääk kɛ duŋ kä ɣöö tɛkɛ Sudanese mi ci ji̱ moc kɛ riɛk ɣöö cɛ lar bi jiɛɛn gua̱a̱mɔ ti thi̱n ɔ. Ɛn nɔmɔ bɛ kua̱r ni duundɛ kä ruaadä kɛ wi̱i̱ tin kɔn te nɛy diaal tekɛ thi̱n ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö mi gɔaa maaru kɛ ram ɛnan tekɛ ji̱ kɛɛl ca i̱ dee luäŋ kɛ mi dee ilät kä duɔ̱ɔ̱r. Bɛ yɛn diaal la lär yɛn families diaal kɔn te yɛn thi̱n gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n ɛn ɣöö ci set up cɛ ben kä nɛy ti kɔn na̱k kɛ rɔɔdiɛn, especially Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn tämɛ kɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kä rɔɔdiɛn ti na̱k kɛ rɔɔdiɛn mi luni ɣöö kä nɛy ti kɔn te kui̱ kumɛ. Kɛ kɛ nɛy ti kɔn la̱t kɛ nɛɛkiɛn jiäk kɛ kɛ mi luni ɣöö kɛ kɛn la nyuɔ̱th kɛ naath. Nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ thiek kädiɛn kän tämɛ mɛ cɛ ku cop kööl jɛn i̱ ŋa̱r kɛn kɛ families kun jɛn puɔ̱nydɛ cɛ kua̱m i̱ jiääk. Bä yɛn diaal la̱r mi ciek kɔn wä cɛ tuɔɔk mi ciek kɔn duŋdɛ ɣöö ci nɛy ti rɔ̱ cikɛ kään cikɛ rɔ̱diɛn lua̱k kä UN ruac ɛmɛ bɛ raar kä UN. Liɛŋkɛ jɛ ɛn ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ UN ɛn ɣöö jɛn ca nɛy ti tɔ̱ ca kɛ puɔ̱t kä UN compound. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ben ɛn walɛ kɛ cäŋ kä rɛw kä pay ɛn diɔ̱k kä pay ɛn bäkɛl päni ruɔ̱n 2025. Ɛ ɣän nyimanun kä nyaadun ni Mary Yaŋ Dɔw Pal ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi la guɔ̱ɔ̱r ɛ pecdan lua̱a̱ nɛy kɔ biakɛ ciakɛ nɛ kɔn kɔ ben ɛ kɔn tekɛ li̱eŋ thi̱n. Gua̱thni diaal ɛ kɔn tekɛ thi̱n yɛn nɛy diaal ɛ kɔn bia nɛy li̱eŋ. Guɔ̱ɔ̱r ɛ Nuɔr.tv kɛ wä jɛn bia la ta̱yɛ kɛ li̱eŋ kɛ thuk Nuɔrä mi gɔaa kɛ lärä ti bee kɛ thuk nɛn ti naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ la ɣöö mi ci jiɛn pec ɛmɛ kä ken yɛ puɔl lo̱o̱k kucä puɔl lo̱o̱k kä lua̱a̱ nɛy kɔ bia cia kɔ bɛ kɛ cop kä nɛ kɔn. Bä rɔɔdɛ ku gat raar pi̱th kä yɛn diaal Kuoth mal yɛn diaal puɔth ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi te kɔn jiɛn ɛmɛ wee tɛmɛ bɛ nhial bä ba raar thi̱n ɛn ɣöö cuanɛ jɛ pär wee wä banɛ nɛ kɔn luäk kä Pangak. Wänɛ diaal kɔn te kɔn thi̱n luäk ɛn luäŋ rɔɔdɛ kɛ deri luäŋ kɛ läni ji̱ ram mɔ. Däk ni mɔ tekɛ ji̱ mɔ kɔ banɛ gaat kɔn banɛ kɛ luäk kɛ cuɔ̱ny nan tekɛ thi̱n kä cakɔ families diaal kɔn ci tekɛ nɛ kɛn ca lɔth ɛ kɛn. Jiöknɛ yɛ ɣöö te kɔn diaal kɛɛl rɛy pärä mɔ te kɔn diaal thi̱n wec gua̱a̱r yɛn nɛy ti naath. Tin te rɛy dhɔaar kä Greater Pangak kuer ŋuɔ̱n ni kɛ riɛk ɛ ci tuɔɔk ni pan amäni walɛ. Mɔ luni ɣöö jiath lɔc mi di̱t kä kɔn diaal kä kɔn diaal a kɛɛl rɛy riɛk ɛmɔ te kɔn thi̱n. Kuoth mal yɛn diaal puɔth bä rɔɔdɛ ku gat raar banɛ jiɛk kä thaak ni kɔn ti gööl te wek kɛ ben tɔ̱. Yaŋ Dɔw. Nuɔr.tv. Rɛy ɣɔaa.